Persépolis, le roi des rois, seigneur des pays, roi de Perse, grand roi, Dara Yavu, Achéménide, a fui. Le glaive grec s'acharne à ses flancs qu'il transperce, et dans les champs des os le vent glacé disperse la cendre des guerriers tombés autour de lui. Près d'Arbel, il a vu s'écrouler dans la fange ses défenseurs, foulés aux pieds des éléphants, et, tout hérissé ainsi qu'un monstre étrange, du fond de l'horizon s'ébranler la phalange, dans un cercle d'airain plein d'éclairs triomphants. Il a vu s'accomplir le sinistre présage. Il a vu les chameaux éventrés par milliers, les chariots de guerre arrêtés au passage, les archers sans carquois détourner leur visage, fléchir les immortels et fuir les cavaliers. Il a vu ses trésors et ses fils et ses femmes, et le sceptre royal, les colliers à 3 rangs, et ses robes de pourpre aux éclatantes trames, et ses vases d'or pur, livrés aux mains infâmes, partagés dans l'opprobre entre les conquérants. Hier encore, parmi les foules accroupies, il trônait, rayonnant comme un dieu sur l'autel. Au bord de son chemin, des nations impies se tordaient sur des croix, et les vins satrapies étaient le piédestal du maître universel. Il régnait sur Assur, le Dadis féroce, le rude Mycien, le Mède épouvanté, l'Égypte et Saparda, Tyr et l'Agapados. Au cœur du disque ailé sentait le dieu colosse, Ora Mazda, planant sur l'univers dompté. Aux parois des palais, sur les rochers sauvages, partout, du sud au nord, où le guidait son Dieu, il gravait sa mémoire et sculptait ses images, tandis que, recueillant le bois séché, les mages allumaient sur l'autel l'inextinguible feu. Dara Yavu a fui, le roi des rois succombe, il traîne au désert ses pas agonisants. Ekbatan est conquise et Passagarde tombe, et le triomphateur souille la haute tombe, où Kyros oublié dort depuis 200 ans. Il vient, le héros jeune et beau. L'Asie entière est le chant de victoire offert au nouveau roi. L'éclair dévastateur suit sa marche princière, et l'aquilon farouche emporte la poussière des empires déchus et des dieux pleins d'effroi. Bercé comme un amant au bras des courtisanes, la coupe en main, le front coiffé du casque d'or, au murmure adouci des musiques profanes, il voit le long troupeau des chameaux et des ânes, hors de Persépolis traîner le grand trésor. Et la torche courut dans l'ombre des murailles, la flamme immense emplit l'obscurité du soir, et c'est qu'une forêt de troncs criblés d'entailles, la padana chancelle comme des écailles, les panneaux émaillés roulent sur le sol noir. Hélas, a tressailli dans ces cités lointaines, quand a monté la pourpre et jaillit la rougeur, et la mer, souvenir de ces antiques reines, intarissablement saignant au cœur d'Athènes, l'immortel Pallas a béni son vengeur. Et l'Orient barbare et les tribus errantes regardaient, dans le feu tourbillonnant éclair, sur l'amas consumé des villes expirantes, tel que le jeune dieu des races conquérantes, grandir à l'horizon l'ombre d'Alexander.